Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akkagi tameddit-agi diɣenni n wass, deg yiḍ-agi n wass n 3 yebrir 2020, anda ad d-neqqimet kra n tegnatin, anda ad d-nawi isallen u diɣenni imahat ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tawim ṛṛay-nwen, ad d-tefkem tiktiwin ɣef wayen d-iḍerrun ussan akini daki ɣur-neɣ, ama dakini, ama i tamiwin nniḍen, tmurt neɣ tmura nniḍen anda ma tellam. Ihi, d acu i ara d-nawi akken twalam ayen d-yerran lwelha, ayen iṭṭfen lwelha akk deg yemdanen, mačči ɣur-neɣ kan, i ddunit merra tenhawel, ddunit merra, s ttawil, ɛla ǧal aṭṭan akini yuɛren iwumi qqaren coronavirus, iwumi ur d-ufan ara ddwa, iwumi ur d-ufan ara le vaccin. Ddwa bac ad idawi wid yuḍnen, le vaccin bac ur yettaǧǧa ara bnadem ad yenḍer ma yeṭṭef-it lehlak akini. Donc, mazal ur d-iban ara, mazal wid yesɛan tamusni deg wayakini ur ssawḍen ara ar tura ad as-id-afen lḥel. Ur ssawḍen ara, u diɣenni llant les luttes d'influence, les grands laboratoires, kul yiwen yekkat amek d netta ara d-yafen d amezwaru, neɣ imahat yufa-t-id ijemmeɛ-it s tuffra, imahat ur, aṭas n leḥwayeǧ on les maîtrise pas, les grands laboratoires, parce que d idrimen i yellan deffir diɣenni, d idrimen i yenɣan ddunit, akken teẓram, ɣef wayakini ad d-nawit ass-akini tamezwarut ar wanda yewweḍ lehlak dakini di tmurt-nneɣ, umbeɛd ad d-nawi ula d ddunit ar wanda tessaweḍ lehlak-akini. Aṭṭan-akini yessaweḍ i tmurt-nneɣ, yelḥeq tura 1171, ɛla ḥsab le bilan i d-fkan tameddit-akini ɣef 5, srabes n teɣlift n tezmert neɣ le ministère de la Santé, u yennerna ihi s 185 n yemdanen i yuḍnen par rapport ar yiḍelli. Diɣenni, iban-d akkenni belli wwḍen tura, ɛeddan ar xemsa u, yennerna s 185, yewweḍ diɣenni, iɛedda ɣer 22 diɣenni yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, par rapport i yernan par rapport ar yiḍelli, d ayen yessawḍen ihi ɣer 65, ma ur ɣliṭeɣ ara dakini, waqila ɣelṭeɣ dakini, les chiffres akini, 65, donc, les décès. U diɣenni, lḥemdullah, ḥlan 62 yemdanen. Donc, d waki d le bilan n wass-akini, ma tebɣam umbeɛd ad d-tawim, ad ten-id-commentim, ad d-tessiwlem. Mazal ur yeftiḥ ara le micro, yefteḥ ɛla kulli ḥal le micro ouvert, akka ciṭuḥ. Jewteɣ kan ad d-nefk le résultat neɣ le bilan dakini di Tizi Wezzu. Di Tizi Wezzu, ar wanda yewweḍ wayakini, lḥemdullah, ass-akini yennerna kan s yiwen, un cas négatif, dɣa un cas positif i yerna le bilan dakini di Tizi Wezzu, d yiwet tmeṭṭut tesɛa 71 iseggasen d leɛmer-is, taddart Tala n Ccbaḥa, tama n Yiflisen. Iflisen anda tura ssawḍen 12 yemdanen i yesɛan 12 les cas positifs, 12 gar 39 akkit i tucin lwilaya n Tizi Uzzu. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ladɣa i d-newwi di la page Facebook n gma-tneɣ aneɣmas Racid Ḥamutan, yeqqar-d akkenni belli sebɛa imuḍan ffɣen-d deg winnat, ffɣen-d i leḥǧuga-nsen neɣ i l'isolement-nsen, imi d-ffɣen les résultats-nsen négatifs. Voilà, mbeɛd ad nuɣal ɣef kra n temsal, ɣef wamek ara yili udawi-akini akkit. Newwi-d diɣenni di yiwen le bilan i d-yeffɣen général akkit tmurt n Lezzayer, iban-d akkenni lwilaya n Blida d nettat i tuci mliḥ waṭṭan-akini, imi ssawḍen 432 yimdanen i yuḍnen di lwilaya n Blida. Positif, hein. U di Lezzayer llan 100 u, Alger, la capitale, Lezzayer tamanaɣt, donc tesɛa 183. Umbeɛd sin ɣur-s d Wehran, tesɛa 64 yimdanen, 64 imuḍan, donc positif, wiki d-qqareɣ akka, wiki akk positif, hein. Di Bgayet, deg umkan wis rebɛa, tesɛa 47 n yimdanen, umbeɛd d Sṭif tesɛa 43 n yimdanen positif, umbeɛd i d-terna deg umkan wis setta Tizi Uzzu s 39 n yimdanen, ar deffir-s umbeɛd Tipaza 32, Tlemsan 31, Ɛin Defla 28, u Lemdeyya 22, ṣubb akken yettṣubbu wid yuḍnen di tama-yakini. Iban-d akkenni belli Mila d Tinduf, nettat, nutenti kan ur yesɛan ara, donc, imuḍan. Voilà, d wakini i d le bilan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura, ma tebɣam ad tessiwlem, lɛeslama-nwen, c'est ouvert, d acu kan. Ad nemsefham mliḥ. Wid i d-issawalen, men ɣir wid nessen, nekkni nessen, c'est-à-dire nḍemmen-iten, leɛbad njerreb-iten, ssawalen déjà, weznen lehdur-nsen, d awal lɛali i d-ssawin, et cetera. Widak-nni zemren ad d-ssiwlen s tilifun, ils sont pas obligés ad d-seknen udmawen-nsen. Ma d wid ur nessin ara, c'est ouvert, d acu kan. Ara déjà di tedwilin-nneɣ, obligé ad d-ssiwlen s ttawil n vidéo, ma bɣan ad d-kken yid-neɣ. Tura akka ara nxeddem, axaṭer sfehmeɣ-d déjà uqbel, ikcem-aɣ-id iḍelli yiwen, ikcem-aɣ iḍelli neɣ s iḍelli, ur cfiɣ ara. Lmuhim, ikcem-aɣ-id, yewwi-yaɣ sur des sujets ur nebni ara, donc ayakini, yernu netta yeffer deffir, derrière l'écran, derrière n tilifun, yessawel-d, yenna-d ayen yebɣa ad d-yini, bac ad ɣ-id-yexleq des problèmes. Ẓriɣ, c'est pour nous créer des problèmes, donc negzem-itt d ṛṛay-nneɣ, nenna-yas, il vaut mieux tura ad nexdem l'émission d wid fi nettkel, d wid yebɣan lxir, ils veulent se rendre utile, ttḥewwisen vraiment ad avancer, mačči ttḥewwisen ad sqejqijen, akkit ad qqazen am twekka i temsal, mačči d tidak i ɣ-id-yessemlalayen. Donc, akkagi, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dagi, ẓriɣ wid yellan i tmura n berra, tura attan d 10 ɣur-sen, c'est normal, mais ussan-akini ur tesɛim anda ara truḥem. Donc même lxedma qlil, peut-être wid i ixeddmen, le confinement, il est général. Ass-agi, la question i d-posiɣ, la question des blocages des accès au village. Est-ce que c'est la solution? Aṭas imekwan, aṭas les photos i d-yeffɣen, d-nesken d'ailleurs kra deg-sent, aṭas les photos, les blocages, bac ad yekcem yiwen ar taddart, neɣ il y a des blocages, akka d-tettwalim dakini, semman-as confinement. Confinement, mais lḥaqiqa, c'est un blocage, c'est un blocage, yeɣleq ubrid, yeɣleq ubrid complètement. Akka tettwalim, ttṣawra-ki d-newwi di Facebook, takini xaṭi, taki d arrac n At Sɛid i yerzan ar Lezzayer bac uɣalen d un tissu, bac ad xedmen leḥwayeǧ d lɛali. Mi anda nniḍen tettwalim accès interdit, lawan da xedmen-d, ɣelqen-d complètement tawwurt. Est-ce que d wakini i d lḥel i le coronavirus akini, sachant que at tuddar akini tteffɣen quand même, nutni tteffɣen, ttuɣalen. Donc, akken yebɣu yili lḥal, il y a toujours le risque yella. Ula yiwen, par exemple, iruḥ, yessawel-iyi-d zgelli yiwen, yenna-yi-d, yenna-d a Dda Muḥ, yenna-d bac pour ravitailler yiwet n twacult, tettili-yas, yewwi-yas-id ssmid i yiwet tama, yebɣa ad as-tt-yawi ar taddart, ugin-as ad iruḥ ad yekcem ar taddart. Iban ssmid-nni, mbeɛd yeɣra-yas i winna, yiwen i win s-yettilin i taddart, yenna-d iṣubb-d armi d abrid ukerrus ameqqran, bac yewwi-tt ɣef uɛrur-is, waḥed 25 kilos neɣ acḥal, yewwi-tt ɣef uɛrur-is, ur t-ǧǧan ara ad tt-yawi, neɣ ad tt-awin, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Yenna-d ayakini, ur ilaq ara normalement ad d-yili. Nniɣ-as acu ak-iniɣ, tura, wikini, les villages xedmen akka, ɣelqen iberdan, est-ce que d lḥel? Nekk, je pense, tudrin d lɛali ayen xedment, asezdeg d lɛali, win ara d-iɛeddin, ma yebɣa un conseil, ad t-sensibiliziḍ, ma yella yiwen, ma tesɛam dɣa des produits de désinfection, tzemrem ad tdésinfectim takeṛṛust-is kan, et encore, ma yeqbel yiwen, parce que les produits ara s-txedmeḍ ɣef tkeṛṛust, yezmer ad iḍur takeṛṛust-is. Donc, aṭas leḥwayeǧ i yettabaɛ wayakini, umbeɛd ayakini yezmer ad d-yawi diɣenni ad yessefsed lɛalaqat, win i yi-d-yennan akkenni, yewwi-d taqsiṭ akkenni n ssmid, yenna-d ula d arraw n taddart i izedɣen anda nniḍen, nnan-as, qqimet kan dinna, ur d-ttruḥut ara. Ur d-neqqar ara anta taddart, mi akkagi, nnan-asen, ur d-ttruḥut ara, ussan-akini ur neḥwaǧ yiwen ad d-iruḥ. Yeɛǧeb yiwen yesɛa axxam-is i taddart-is, wiyiḍ ad as-inin ur d-tkeččmeḍ ara, ur telli ara ssebba. Tura ma iruḥ yiwen ar taddart, yekcem ar taddart-is, yekcem ar wexxam-is, ur iruḥ ara ar wabɛaḍ ad isellem fell-as, neɣ ad s-ihder, neɣ ad s-ittuci, neɣ ad s-yuqem. Donc, nekk icba-yi-d Rebbi, il y a un peu d'excès. Icba-yi-d Rebbi nekkini ɣur-i, il y a de l'excès i les actions akini. D lɛali leqdic ɣef tudrin, d lɛali l'organisation, d lɛali la solidarité, mais qqaren-ak, l'impôt tue, trop d'impôt tue l'impôt. Ayen akini, l'excès akini yezmer ad yerẓ les actions, les bonnes actions i d-yettilin i tudrin en matière de solidarité, d wayen nniḍen. Donc, waki d ṛṛay-iw, tura ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, ma uqmeɣ, lḥemdullah. Mais bɣiɣ ad d-tawim ula d kunwi wi bɣan ad d-yessiwel, ad aɣ-id-yini d acu yettwali deg waya. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi, donc, srid, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad neqqim ciṭuḥ akkagi, imahat, d'ici ayma d, s-nini, ayma d unṣ, ma yella tessawlem-d, mulac, l'essentiel nefka-d l'information, newwi-d l'essentiel de l'information, newwi-yawen-tt-id. Asawaḍ ɣur-wen. Azul. Azul a Dda Muḥ, ɛeslama-inek. Ɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Mexluf si Tizi Uzzu. Mexluf, ilaq ad ɣ-d-tefkeḍ l'appel vidéo-inek. Amek? Ilaq l'appel vidéo, ad nẓer anwa i d-yessawalen. Ah, d Mexluf. Ah, non, xdem-d l'appel vidéo, ad nwali aniwa. Ad nwali anwa? Ah, oui. Ad nwali. Obligé. Obligé. Sawḍen-aɣ ɣer lḥala-agi. Ah, obligé. Ah, xedmen les barrages, win kan xedmeɣ les barrages. Efk-d tteswira-inek. Akken nwali. Voilà. Voilà. Voilà, akken nettwali. Voilà, xẓer anda tella tafat cwiya. Anda tella tafat cwiya. Qɛed iman-ik. Amek? Qɛed iman-ik ar la vidéo, ar winnat. Voilà. Voilà. Akka yettwali. Ah, voilà, très bien. Arju tura. Eh oui, obligé. Nexdem-itt akka, c'est une précaution, d acu ara d-nini. Qɛed iman-ik cwiya la caméra. Akka. Ttxezzir la caméra ar d akessar, la caméra attan ar d akessar. Voilà. Voilà, akkenni, akken à la rigueur, maɛlic. Ttxezzir-d ar da, ttxezzir-d la caméra ar da akkenni, ar da. Voilà, droit, akkenni, akkenni, ttxezzir ar zdat. Voilà, ar zdat-ik, dinna i tella la caméra. Voilà. Aya. Ɛeslama-k a Mexluf. Amek i tettiliḍ a Mexluf? Wellah, lḥemdullah, swal fell-awen. Ba, ça va, lḥemdullah. Amek i tettiliḍ akkit? Daki Tizi Uzzu, teffɣeḍ ass-agi, teffɣeḍ ass-agi neɣ xaṭi? Amek? Nniɣ-ak ma teffɣeḍ ass-agi neɣ xaṭi? Ah, ffɣeɣ, après ma akka ẓriɣ lbilan-agi, ass-agi anda sweḥcen akteṛ. Wellah, acuɣef? Lbilan-a yettali a Dda Muḥ. Yettali, yettxewwif, wellah ar yettxewwif. Yessewḥac. Yessewḥac, yessewḥaf, vraiment, d lweḥc i yezmer ad, nekk nniɣ-as yiwen, nniɣ-as icebba-yi-d Rebbi bac imdanen ad qqimen deg yexxamen-nsen. Mačči axir ad d-fken un chiffre xas d lekdeb, mačči c'est dans la bonne intention. Bac ad rren yimdanen aḍar, ad ugaden, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Parce que ad as-tiniḍ tura nekkni Lezzayer nesɛa 100, 200. Ad as-tiniḍ c'est rien du tout. Mi ticki ad as-tiniḍ yewweḍ 2000, 3000, ad tafeḍ akkit tteffaren iman-nsen deg yexjiḍen. Neɣ xaṭi? Nekkni ad ɣ-ttṣebbiren s l'Europe, ak qqaren 4000, 5000 cas, nekkni voilà. C'est rien. Nekkni c'est rien. Voilà. Justement, dinna tetteddu. Voilà. D acu ara d-tiniḍ? Wellah ar a Dda Muḥ, ḥeqq Rebbi, aql-aɣ atan yettali chiffre-agi yettiwɛir akk, wellah ar ḥeqq Rebbi, ma neẓra amek ara nexdem. Wellah. C'est difficile, hein? Ur neẓri ara akk d acu. C'est vrai, ad teffɣeḍ, ad d-tuɣaleḍ, ur teẓriḍ, yiwen ma yeffeɣ, yiwen ma yeffeɣ, ur yeẓri ara lweqt i tebda la contamination-ines. Ma yella yekuntaminé. Neɣ akka? Justement, le problème, ak qqaren le problème qui se pose, il y a beaucoup de gens qui sont dans la nature, helken, ccɣel, ɛeṭṭlen akken ad xedmen le dépistage-nni, kan xedmen le dépistage-nni, ad ten-iɛawen mliḥ, mliḥ akken ad détecter combien de cas. Oui. Amer yella ttawil diɣenni. Ih, ma yettawil tura, ttawil, amek qqaren, Allah ɣaleb, d ay yellan. Akka. D ay yellan, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d ayagi i yellan, ulac tiyita, d ayen yuran ad iɛeddi fell-aneɣ. Ulac même timura yetqeddmen ur sɛant ara ttawil, meḥsub ala Lezzayer kan ur sɛan ara ttawil. Yakk ur sɛant ara ttawil. D ṣṣeḥ. Que ce soit Fransa, que ce soit l'Espagne, que ce soit l'Italie, ur zmirent ara. D ṣṣeḥ. C'est une réalité. Au minimum, au minimum, kan xedmen le dépistage-agi, plus ou moins, ça va les aider à affronter cette pandémie. Mačči akka ad yeqqim kan lɛebd yehlek, netta ur yeẓri ara même pas, il est dans la nature, il veut dire, il va créer beaucoup de problèmes, il va contaminer tout le monde. D ṣṣeḥ. Llan kra qqaren-ak c'est des porteurs sains diɣenni. Ur helliken ara. Mi ttawin-t yid-sen. Et justement, justement, tant que lḥala akk dans le flou total, ça veut dire, tant qu'il n'y a pas de moyens, en même temps, même lɣaci, teẓriḍ amek, ad teqqimeḍ deg ubrid, ad d-asen ɣur-k, mazal lɣaci am zik, wellah ma beddlen, malgré l'alerte-agi akk i yellan, mais n'empêche, mazal lɣaci, ma iqeṣṣer akked yiwen ad yaẓ ɣur-s, ad rren ara yakk. Ilaq, c'est-à-dire, ilaq ad d-ɛejlen s le vaccin. D le vaccin kan i izemren ad isellek aya. Justement, justement, la seule et l'unique solution, c'est de trouver un remède. Voilà. Rapide. Le remède yezmer, le remède des grands-mères yezmer lḥal peut-être ad t-yesseḥlu. Mais le vaccin, il va prémunir. Le vaccin, c'est-à-dire uqbel ad yehlek yiwen ara t-yexdem. Donc, de cette façon, voilà, de cette façon, ur yehlek ara. C'est pour renforcer l'immunité n bnadem. Akken au cas où ma yella yehlek, yezmer ad t-iqabel. Voilà, voilà. C'est ça, c'est pour ça, le vaccin, c'est très important. Inchallah, inchallah. Tura amek qqaren, ça parle gauche, droite, qqaren peut-être qu'ils ont trouvé des choses, espérons-le que ça va s'aboutir rapidement. Inchallah. Amek qqaren, l'heure est grave, amek qqaren. Bah oui. Mais nekkni, le L'heure est grave. Aql-aneɣ netbeɛ le confinement-agi, netteffeɣ, nettɣimi deg uxxam, ur netteffeɣ ara, à part ma yella d lqeḍyan ad neqḍu, même ma ffɣeɣ ur nesṭuqqut ara. Oui, oui. Mais rien n'empêche, amek qqaren, ad teffɣeḍ, ad Rebbi ad tt-nanbi, ad nelḥu, ad s-neqqar, inchallah, Rebbi, ḥun kan, a Rebbi, ḥun. Wallah, ar d ṣṣeḥ, la d awal lɛali. Même lɣaci msakit, ils vivent dans un climat de psychose. Oui. Heddren ala ɣef wagi, la télévision ne parle que de ça, ça veut dire, il y a pas de vie nniḍen, il y a que cette pandémie. Même au niveau de la télé, au niveau des berra, ma teffɣeḍ ala ɣef ccɣel-agi heddren, rnan plus de stress i lɣaci. Wala ass-agi yiwet la vidéo, ma dɣa d ṣṣeḥ, ṭṭfen-tt-id deg udrar, deg udrar, ur ẓriɣ ara anta lǧiha. Nneflagin-d igudar, igudar, tessneḍ igudar? Tessneḍ igudar keččini? Non, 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 ur tt-ssineɣ ara. Annect n lewḥuc s wafriwen, voilà. Igudar-agi setten lǧifa, setten lǧifa. Nniɣ-ak ɣlin dihin deg udrar, acḥal iseggasen ayakini ur d-ttbinen ara akk ɣur-neɣ. Abrid-akini banen-d. Banen-d. Eh oui, les vautours, les vautours, d widak i mi qqaren igudar. Les vautours akini, ça veut dire anda ḥussen lǧifa, ayen ad tezzin. Surtout bnadem, mektaɣ-d le Far West, imara, Le Far West. Cfiɣ les films-nni le Far West. Les films le Far West. Justement, les films n zik, John Wayne, John Wayne. Voilà, John Wayne, terbaɛt-is akkit. Ma bɣan ad ẓren anda yeɣli yiwen, ad s-ččen neɣ kac ḥaǧa, ad ttwalin les vautours ddawaren s iqerray-nsen. Alors, nnulfan. Ih, axaṭer tura le problème qui se pose avec cette pandémie, ad tura ccɣel même lɣaci ma mmten, amek i sen-xeddmen, ad ten-awin direct ad ten-neṭlen. Oui, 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 oui. Ur ttciriden, ur d-ifka Rebbi, awi-t ḍeqqer-it daxel uẓekka, ɣleq fell-as terbeḥ. Ulac win iḥeḍren ad yili aɛqil. En plus, ça veut dire, est-ce que vraiment neṭlen-t akken i ilaq, akken i iwulem et tout ça, tura wina daɣen c'est une question qui se pose. Absolument. D awal lɛali. Axaṭer ma d les vautours ur ttasen ara pour rien, c'est quand même tella lḥaǧa. Ah oui, c'est que sfuḥen kac ḥaǧa, en quelque sorte. Oui, d acu i d-yewwin ur d-usan ara kan akka, ma yella wacu yellan. Oui, oui. Oui, oui. Ad tt-ixil Rebbi. Ad tt-ixil Rebbi. Wallah, ẓriɣ iḍelli ṣṣbeḥ ɛeddaɣ lǧiha-nni anda i txeddmeḍ srid lmatin. Eh, oui, oui. Lǧiha-nni, le square. Eh, oui, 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 eh. Amar ad k-id-waliɣ dinna, ad k-ẓreɣ, yuɣal ur k-id-ufiɣ ara. Dayen, ur ffiɣeɣ ara, ur ffiɣeɣ ara. Ass-agi, wallah, ma ffɣeɣ akk ar berra. Ur ffiɣeɣ ara complètement. Voilà. Akken axir, akken axir. Ah oui, ad confiniɣ, ussan-akini ad ḥejbeɣ akken itlaq. Ah, éviter, éviter le maximum, ẓriɣ amek i qqaren, il vaut mieux prévoir que guérir. Absolument, absolument. Akka, illa Rebbi, illa Rebbi ad iḥbib fell-aneɣ, inchallah. Ad tekfu ccedda, ça sera qu'un mauvais souvenir. Inchallah, inchallah, Mexluf. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Bonne continuation. Saḥa, merci. Aya, bonne nuit. Saḥa, beslama. Saḥa. Merci. Aya, Allah yessahel i Mexluf, tanemmirt-is mi d-yekka yid-neɣ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma yella wara d-issiwlen, ad t-id-neṭṭef. Nniɣ-as i Maǧid ad d-yawi igmaḍ, le bilan, qqareɣ-as nekk igmaḍ, c'est le résultat. Le bilan n wass-akini di Fransa, ma yezmer ad aɣ-t-id-ifek. Donc, bac ad t-id-nawi, voilà, asawaḍ ɣur-wen. Ma yella wayeḍ nniḍen i d-ikecmen yid-neɣ, ma yebɣa, anwi d-yellan akkagi, tettwaliɣ, y a pas, ur tebranchim ara aṭas ɣur-neɣ ass-akini, menɣir peut-être Samir Seddouk. Azul a Samir, lɛeslama-k. Allô, allô, lɛeslama-k a Samir. Ɛeslama-k a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah. Dɣa, lḥemdullah. Amek i kečč, tebɣiḍ ad ɣ-d-tefkeḍ kappas l'appel vidéo neɣ xaṭi? Ẓid a Dda Muḥend Saɛid, je vous promets yiwwas. Yeɛni, c'est une promesse de ma part, mačči, c'est-à-dire, ass-agi, là, c'est plus fort que moi, mais je promets tout le monde, y compris vous, belli yiwwas, ncallah. Ncallah. Ad d-siwleɣ un appel vidéo. Eh ben, très bien. Maɛlic, maɛlic. Raison personnelle, a Dda Muḥend Saɛid, ur zmireɣ ara. À chaque fois, win nessawal avec appel vidéo. Maɛlic, maɛlic, ça me fait rien. Bon, kečč nessen-ik, on t'a identifié, y a pas de problème. Voilà. Ah, bien sûr. Voilà. Ah, y a pas de problème. Ulac a Dda Muḥend Saɛid, yiwwas ad k-in-ceggɛeɣ xas la photo-inu, diffusez-tt-id. Voilà, d lɛali, c'est vrai. C'est vrai. Ceyyeɛ-aɣ-d une photo, ticki ara d-tessiwleḍ, ad tt-id-nesɛeddi. Yerbeḥ, ce sera l'occasion, ce sera l'occasion, balak ay yissin Naṣer Kruberkan. Eh ben, c'est normal. Ad tt-id-nexdem akka, mais ça se fait, hein, ça se fait dans le monde des médias, akkagi, yiwen ad d-yessiwel, ad tesɛeddi la photo-ines. Voilà. هذه هي, voilà. Voilà. Amek, sinon, yeɛni, dans l'ensemble, a Dda Muḥend Saɛid, Allah, lḥemdullah. Mis à part ce qui ne va pas, tout va bien, bon. Oui, oui. Ad txeẓreḍ ar kra n lumuṛ akkagi n seḥzanen ciṭuḥ, sqelliqen, ad txeẓreḍ ar lumuṛ nniḍen, quand même, ma twaliḍ la volonté de l'ensemble les jeunes di tudrin neɣ deg imekwan, nettwali quand même, il y a une mobilisation quand même, c'est tout le monde i yettaken, c'est-à-dire afud neɣ qui essaye de contribuer bac ad ḥarben aṭṭan-agi, akka tenniḍ, aṭṭan-agi n yisem-is tura ensemble. Ncallah, on espère akka tenniḍ a Dda Muḥend Saɛid que ddwa-ines, ncallah, s lɛejlan ur yettɛeṭṭil ara. Ẓid a Dda Muḥend Saɛid, nekkini ass-agi bɣiɣ ad d-ɣreɣ, ad d-greɣ tiɣri tamecṭuḥt. C'est-à-dire, je lance mon appel. S'il y a quelqu'un, par exemple, qui est médecin, akkagi tura, neɣ i ixeddmen beaucoup plus balak le corps médical, neɣ le corps protection civile, ma yella wamek, parce que là, j'ai été sollicité nekkini personnellement par l'ensemble des jeunes, akkagi, par exemple, les jeunes-agi yettbaddan deg ubrid, ttdésinfectin les véhicules. Oui, oui. Yettsemma pour avoir plus d'informations pour se sécuriser eux-mêmes. Nutni beddat, c'est-à-dire derrière la chose-agi, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-id-citiɣ le cas nneɣ nekkni taddart, par exemple, a Dda Muḥend Saɛid. Nesɛa, par exemple, on a fait certaines normes. Les gants obligatoires, pas plus de trois personnes. Di le poste-nni lui-même, on travaille. Tsemma chaque 3 heures, on fait la relève. Nxeddem les gants, nxeddem, par exemple, la bavette. Mais toujours est-il, tsemma am allen-ik neɣ am le visage-inek, quand même, il y a des... Bon, ben, ce que je cherche réellement, a Dda Muḥend Saɛid, le produit. On utilise le produit, le biocide. C'est un produit qui s'utilise dans la région kamel, c'est-à-dire, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, la majorité des villages kabyles. Parce que dagi, Friḥa, lḥemdullah, yettsemma à un moment donné, ttaken-aɣ-d le produit-nni gratuitement. Umbeɛd, a Dda Muḥend Saɛid, ce que je cherche à savoir, c'est-à-dire, ma yella quelqu'un qui est spécialisé le domaine, est-ce que yezmer ad ɣ-d-ixdem akkagi un ensemble de consignes de sécurité, surtout, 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 ɣef yigaden i ixeddmen? Oui. Nekkini, a Samir, walaɣ une vidéo, walaɣ-tt ur ẓriɣ ma ṣṣbeḥ-agi neɣ iḍelli, walaɣ un médecin, un médecin, steqsan-t dans une chaîne de télévision, ttuɣ anta la chaîne-nni, yenna-yas, ayen akka ixeddmen s la javel, ayen akk-it, yenna-yak wakini ur ilaq ara ad d-yili. Yenna-yas, au contraire, ça nuit à la santé. Ça nuit à l'environnement et ça nuit à la santé. Akka i t-id-yenna. Exact. Nekkini, personnellement, c'est-à-dire, a Dda Muḥend Saɛid, j'ai entendu parler des choses pareilles. D'ailleurs, qeṣṣreɣ vraiment avec quelqu'un, a Dda Muḥend Saɛid, il nous a cité même, yenna-yak même vis-à-vis lqaɛa, yenna-yak il y a certaines bactéries utiles, yenna-yak di lqaɛa, yenna-yak l'utilisation, s lketṛa, par exemple, Les produits-agi s wacu ttnitwayen, yenna-yak ça va, c'est-à-dire influencer négativement ɣef les bactéries-agi neḥwaǧ. Yenna-yak yezmer lḥal force à force ad kkren une catégorie de bactéries, balak ara influencer négativement ɣef l'entourage-nneɣ. Absolument. Acu n hwa, c'est-à-dire, il y a une différence. Tura, a Dda Muḥend Saɛid, autant que mi ara d-ihedder Samir di le domaine, ur t-neɛni ara akk mi ara d-ihedder quelqu'un qui est di le domaine, évidemment, ça fait deux choses différentes. J'espère tfehmeḍ-iyi d acu bɣiɣ ad k-d-qqareɣ, a Dda Muḥend Saɛid. Fehmeɣ-k. Mais quand même, un point de vue kan peut-être, ɣef winnat, il y a certains villages, aynat le confinement-nni rran-t c'est un blocage complet. Ur ttaǧǧan ara yiwen, semḥ-iyi. Ara, semḥ-iyi. Sliɣ, yessawel-iyi-d yiwen tameddit akini, yessawel-iyi-d kan par téléphone, yenna-d wellah ar yessaweḍ yiwen bac ad s-yessiweḍ yiwen yettili-as yiwet taddart, tacekkart n smid, ar d winna i d-iṣubben am d abrid ameqqran, bac yewwi-tt ɣef uɛrur-is. Ouais, malheureusement. On vit. Est-ce que c'est normal, leḥwayeǧ? Est-ce que c'est normal, leḥwayeǧ akini? Bon, le confinement, yenna-yi-d diɣen, yerna-yi-d, d netta i t-id-yennan akkagi, yenna-d, dinna, i taddart-nni, nnan-asen at taddart akk ya izedɣen anda nniḍen, nnan-asen ur d-ttruḥut ara ussan akini, qqimet deg uxxam-nwen. Ur ten-ttaǧǧan ara ad kecmen ar yexxamen-nsen. Est-ce que c'est logique? C'est de l'injustice. A Dda Muḥend Saɛid, nekk ad k-id-iniɣ belli c'est un cas yeḍran juste dans un village à côté-nneɣ. Ur ttader akka ismawen. D'accord. Vas-y, vas-y. Les règles de jeu. Les règles de jeu. Tura netɛellem-itent, a Dda Muḥend Saɛid. Voilà, voilà. Iruḥ wergaz pour rendre une visite i yelli-s. Ssawḍen, bien sûr, ur iɛedda ara, nnan-as, si vous cherchez à récupérer quelque chose, d nekkni ara iruḥen ad k-tt-id-nawi, sinon l'accès-inek ar daxel n taddart, xaṭi. Ẓriɣ, a Dda Muḥend Saɛid, nekkini, bac, c'est-à-dire ur d-heddreɣ ara ɣef wayen ur walant ara wallen-iw, nekkni dagi ar ɣer-neɣ d acu nexdem, on a fait un seul poste. C'est-à-dire, il y a deux issues, a Dda Muḥend Saɛid, secondaires. On les a bloqués parce que ur sɛin ara vraiment, ils sont pas accessibles, ils sont pas utiles i taddart-nneɣ. Neǧǧa yiwen l'accès, chaque fois que quelqu'un se présente, on procède à l'opération, la désinfection-agi. Ad ten-nseqsi, a Dda Muḥend Saɛid, ad sen-nini, ma yella on vous dérange pas, est-ce que vous nous permettez 2, 3 minutes i lweqt-ik? Si il est pour, ad nextir le plus sage gar-aneɣ, bien sûr. Ad s-yadresi un message, ad s-yini a gma, a weddi, pour l'instant, il y a que le docteur House, House en anglais d axxam, i izemren, c'est-à-dire, qui sauve deg waṭṭan-agi. On essaie de convaincre les gens à l'amiable, a Dda Muḥend Saɛid, de rester chez eux parce qu'actuellement c'est le seul moyen i nezmer ad nqerreɛ yes aṭṭan. Mais a Dda Muḥend Saɛid, tagi, on peut pas, il est formellement interdit ad t'empêcher quiconque de ne pas passer. Tagi xas kkes-itt seg uqerruy-ik. On a des véhicules i d-itteffɣen 10, 15 iberdan di taddart-nneɣ pour banaliser, yerna i leɛmer i s-nexdem la remarque-agi. Nekk ad ak-d-iniɣ belli le meilleur moyen akken teqqimeḍ deg uxxam-ik, akken i tḥudreḍ iman-ik. Voilà. Akken i qqaren s taɛrabt, a Dda Muḥend Saɛid, laqad aɛdara man anḍara. Absolument. Vis-à-vis la conscience-inu nekkini, ayen s wacu zemreɣ ad k-ɛiwneɣ, aql-i ɛawneɣ-k. Non, c'est-à-dire, wakini, c'est pour signaler belli la volonté de bien faire, ça pousse à l'excès diɣen i kra. Anda ssawḍen, ad s-yini, justement, a Dda Muḥend Saɛid, après diɣen, a Dda Muḥend Saɛid, l'excès, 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 le problème, yiwwas d l'explosion kan ara k-d-yawi. Absolument. C'est ça le problème. C'est-à-dire, ma tzad lḥaǧa ɣef le degré-nni-ines, réellement ad tuɣal tsemma contre elle-même. Absolument. Daymi, sinon, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-id-iniɣ ur nettɛeṭṭil ara pour permettre i wiyaḍ nniḍen akken ad hedren, ad k-id-iniɣ bon courage, ttḥadar iman-ik. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Je lance un appel même i lɣaci ad d-ismeḥsisen, ad ttḥadaren iman-nsen, ad ḥadaren arraw-nsen, ad ḥadaren irwiḥen-nsen. Absolument. Ad yefk Rebbi ayen i yella leṣlaḥ. Ncallah, tanemmirt-ik. Ṣaḥit a Dda Muḥend Saɛid, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa beaucoup plus ɣef wayen akka txeddmeḍ. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Samir. Aya, Allah yessahel. Merci Samir, donc, d-yewwin awal, voilà, asawaḍ ɣur-wen ula d kunwi ma tebɣam ad d-tekkim, di tedwilt akini i d-yettawin ɣef ayen i ɣ-iceɣben, le coronavirus akini iqelleq-aɣ, bien sûr, c'est comme ça, hein, d waki i d lhemm n tmurt-a, ata yeǧǧa-yaɣ akkit deg yixxamen, neḥbes lxedma, kul yiwen amek i t-yettɛic, aṭas les problèmes i d-yewwi yid-s, u mazal ar zdat, yeɛni, yezmer ad d-yawi des problèmes nniḍen, donc, par rapport à ça i d-nettawi. Majid. Azul a Majid. Azul a Dda Muḥend, azul. Azul, amek tiliḍ, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, ɛla slammak, ça va? Ça va, lḥemdullah, am lweqt axir. Ḥmed Rebbi, ad ncakka wala akter, acu ad d-nini? Bien sûr, bien sûr, ɛla slammak. Amek akk i yeffeɣ-d le bilan dinna i Fransa, neɣ xaṭi? Yeffeɣ-d dagi a Dda Muḥend, chaque soir yetteffeɣ-d, yernu lɣas-agi yuli mliḥ mliḥ, ha? Ah oui, hein, c'est un pic. Allah, a Dda Muḥend. Ha? C'est un pic i yewwḍen, neɣ amek? Yuli mliḥ. Non, c'est-à-dire, iga yali d wass-agi. C'est-à-dire, 24 ssaɛa-agi iɛeddan, 588 lmitin. Ad yerḥem Rebbi, ɛla kulli ḥal. Ad yerḥem Rebbi, voilà. La 588 a Dda Muḥend, ayen ad d-yefken en total, s umata, 6507 cas, non, c'est-à-dire i yemmuten. Après, iga 6507 agi, donc, mmuten 50 091 mmuten di l'hôpital. Oui. 14 006 deg uxxam, akken qqaren, axxam n yemɣaren. Voilà. D imɣaren i yenḍerren. D imɣaren i yenḍerren. Oui, oui. Ah, imɣaren mmuten exactement 1416. Voilà. C'est important. Après, llant 6662 en réanimation, donc, gar-asen, dont 35 % à moins de 60 ans. Voilà. Voilà. Après, llan 27 432 bugad hospitalisés, yeɛni en général. Après, llan aussi 14 008 bugad iḥlan, donc, si vous permettez, si justement j'ai fait une erreur, parce que tu as les gars, donc ça, معليش. Le monde entier, la rêve, parce que Bien sûr. Ouais, l'angoisse, le stress et tout ça, donc, Ah oui, oui, c'est normal, c'est normal. Xaṭi a Majid, ulac fell-as, ulac fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Muḥend. Donc après, yeffeɣ-d cwiya n wejdid dagi. Tura a Muḥend, dagi, bon, sɛan ugar nniḍen. L'usine Renault ixeddmen ṭumubilat, atan ad lancen ad xedmen des appareils respiratoires. Amek, amek? Acu xedmen? L'usine Renault. L'usine Renault. Ad lancin bac ad xedmen, ad fabriquin des appareils respiratoires. Voilà. Eh ben, ils vont se recycler en quelque sorte. Exactement. Normalement, d'ici fin de semaine-agi, donc, ad sin ad xedmen 350, ensuite après, avec le temps, ad xedmen des séries. Voilà. Les ingénieurs-nsen ɣawlen, ah, ɣawlen les ingénieurs pour trouver ayen nniḍen. Xedmen ṭumubil, ay d-ixdem daɣen ayen nniḍen. Safi, ay d-ixdem ṭumubil, ad tḥewṣeḍ, ay d-ixdem daɣen ayen daɣen akka i d-yerna ddunit. Oui, oui, d lɛali, d lɛali, l'essentiel ad xedmen. Wala nekkni lǧiha-nneɣ, lǧiha waqila n Ɛin Timucent. Ɛin Timucent waqila, il y a une société avec une société akkenni, avec, ẓriɣ ara d acu-t akkenni, c'est une université, l'université waqila, neɣ, ula d nutni, ils sont en train de rechercher, xeddmen un prototype, akkagi, winna akkenni, l'appareil respiratoire akkenni, ça donne des idées, nniɣ-as ahat, nniɣ-as amer zik, asmi llan yidrimen, ad ruḥen ad d-awin u xlaṣ, hada ma kan, ad d-importin. Mais abrid akkenni, nnan-asen, xedmut ukan. Il y a pas de problème. Atan ǧǧan-ten, ils vont construire un prototype, balak ad t-id-ssufuɣen mbeɛd. D lɛali. C'est bien, c'est bien. Au lieu d'aller, pourquoi pas fabriquer déjà moins cher. En plus, lxedma locale, c'est-à-dire, lxedma-nni mačči am lxedma comme l'étranger. Donc, c'est bien, c'est des bonnes nouvelles. La, oui, d lɛali, d lɛali, c'est bien. Eh, l'essentiel ad ffɣen yimdanen di le problème akini, axaṭer le problème, il est soit de les appareils respiratoires akini, d wigi d le vrai problème. Voilà. D wagi le vrai problème, ouais. Voilà. Exactement. D wagi, xaṭer, ma mačči s wagi i k-id-terna ara ddunit. Donc, d wagi kan i k-iṣuben cṭaḥ i rwaḥ-ik. Parce que l'appareil akini, yiwen ad yili yettwaxneq, yettwaxneq, ad s-installin l'appareil respiratoire, umbeɛd ils vont le traiter, le traiter ayen nniḍen, ma teqqel-as-id la résistance, ad yesɛu la résistance akkit, d wamek, mbeɛd ad as-kksen l'appareil respiratoire, il va retrouver ses capacités. Voilà. C'est-à-dire, est-ce que abeḥri, donc abeḥri-nni yettexpulsi, en fait, c'est-à-dire, le gaz carbonique yettukumber daxel, voilà, daxel les organes, daxel et tout ça. Donc, voilà, ça, c'est vrai, d tagi. Donc, d tagi kan i d timesliwt n ddunit. Après, c'est vrai que llan ciṭaḥ, ḥma cwiya, parce que daɣen, wwiɣ-d yiwet n nnuba daɣen, les Français, Fred Muḥend, alors, donc, yella ciṭaḥ llan akka gata, le préfet-agi n Paris, donc, iwet-d ciṭaḥ akka gata, tsemma akka deg llan en réanimation, ccɣel, ini-asen, tellam coupables parce que respectez pas le confinement-agi, netta ḥrir, la ɣaleb. Après, les médecins, ils ont réagi. Nnan-as, a wdi, argaz-agi d-tenniḍ, i d aqbel akk leɛqel, lekdeb. Oui, oui. Après, yuɣal quand même, demandé ses excuses. Yenna-as, semḥet-iyi, dayen, ccḍeɣ, deg wayen i d-nniɣ, et puis, amek, kunwi, on est là bac ad nṣur lɛibad, ad qqaren belli ils sont coupables. Oui, oui. Donc, imi d-nniɣ, yuɣal, aqciṭ-agi, les barrages-agi xeddmen i tmurt a Dda Muḥend. Oui, oui. Une fois, i tessneḍ, yeɛni, la ilaha illallah, wid i k-yebɣan abrid, s les paris i k-d-nniɣ, ur yeɛǧib ara lxedma-nni, franchement. Oui. Ur yeɛǧib ara lxedma-nni, moi. Axaṭer tura, akken ara déclaxi, ulac acu d-yeffɣen. Lekdeb, kamyunit peut-être ṭumubil, ṣafi, kkes kan iḍ-nni, après, rrant-tent, tout ça, non, nekk i d-yenna, je suis pas d'accord avec ceci. Yernu, c'est-à-dire, ḥaǧa nniḍen, tellement que kunwi nexfif, toujours, ça veut dire, donc, wallah, il y a des problèmes d imeqqranen. Ncallah, yeɛni, tura, ur ttilin ara. Mais ad ilin, am teqsiṭ-agi teḥkiḍ, aqcic-agi tura meskin yewwi cwiṭ n ssmit, lukan d lebɣi i k-d-nniɣ, ça se fait pas, xedmen akkin. Au moins, ad sɛun un transport dinna, ad tt-awin nutni, anda ma terwi. Ayɣer la personne meskin ad d-yasen, ad tt-yawi ɣer Paris, peut-être ad tehlik, peut-être ur tezmir ara, non, ad k-d-iniɣ, franchement, c'est grave, hein, c'est très grave. Wellah, ar akka i tt-id-yeḥka, yenna-d, yernu ssneɣ à peu près taddart-nni amek, d taseksart, yenna-d iṣubb-d deg uxxam-is, yewwi-as-id ssmid, voilà, parce que ixuṣṣ ssmid, yewwi-as-t-id, nnan-as ad truḥeḍ ɣer umkan flan, ad n-iṣubb ɣur-k, ad tt-id-yawi. Kečč ur tettqerrib ara akk ar dagi, teǧǧa-tt dinna, ad n-iruḥ ar dinna. Hata amek i s-tenna. U twalaḍ diɣen, twalaḍ diɣen yiwen diɣen akka ɣ-tt-id-yeḥka Samir, yenna-ak yebɣa ad iẓer yelli-s, ur yezmir ara, ur yezmir ara, nnan-as ur tkeččmeḍ ara. C'est pas logique. Il y a de l'excès. Tura, amek akka, ar wanda tetteddu? Nekkini, kukraɣ, nniɣ-as, ma tkemmel akkagi, ma ulac ad nekcem dans une anarchie. Nekkni aql-aɣ dagi i temdint n Thenna, mais i tudrin, il risque des problèmes avec ayen akini. Il risque, il vaut mieux, ilha leɛqel, ilha leɛqel. Le meilleur confinement i tudrin, nekkini, à mon avis, amer taddart i ttɛiceɣ, nekk ad d-iniɣ sin wawalen kan. Leqhawi ala, tajmaɛt ala. Le reste, kul yiwen deg uxxam-is, ikcem s axxam-is, yeffeɣ deg uxxam-is. Imara-d wid yesɣiman rrif n tkeryas, ad ttqeṣṣiren akkit, dinna diɣenni walu. Xaṭer yella yiwen yehlek neɣ akka ḥaǧa, ad itekki akka ɣef tkeṛṛust, ad yeǧǧ lehlak-is ɣef la tôle-nni n tkeṛṛust, umbeɛd ad yewqem, ad yeǧǧ lehlak dinna i wiyiḍ. Donc, Ilaq yiwen tamezwarut ad yerr ddehn-is, takeṛṛust-is ma yeggar-itt rrif n uxxam-is, ilaq imi ara d-yeffeɣ, ilaq ad s-ismir aman, ad s-ismir au moins un jet d'eau, ayen ataki, bac ur t-ittseṭṭa ara lehlak, ma yella wi d-iqerrben rrif n tkeṛṛust-is. Mais sinon, yiwen, la liberté de circuler, tant qu'il n'y a pas un confinement général, tmurt merra, akini ṣṣbeḥ ar tameddit, ulac wara yeffɣen, le reste, il n'y a pas, ur ilaq ara ayen ataki, les gens, ils s'improvisent, ala, ur tettɛeddayeḍ ara, ur txeddmeḍ ara, ur tettuqameḍ ara. Icba-yi-d Rebbi, yiwen yebɣa ad iruḥ ar wexxam-is, ad iruḥ ar wexxam-is. Yebɣa, c'est comme ça, ur tettaǧǧaḍ ara, s-tiniḍ i yiwen ur tkeččmeḍ ara s axxam-ik di taddart. Parce que sous prétexte tzedɣeḍ di temdint. Ur ẓriɣ ara amek i tettwaliḍ a Maǧid. Tura a Dda Muḥend. Akka qqaren. Tura, nekkini d yiwen, nekkini, ala txedmeḍ ayen kečč, ixdem wayeḍ. Lukan ad ruḥeɣ, truḥeḍ ad teẓreḍ weltma-k, neɣ ça veut dire un quelqu'un de la famille, non, ur ttsemmiḥeɣ ara. Je vous cache pas, Dda Muḥend. Parce que, amek, ça veut dire, neɣ, par exemple, zedɣeɣ ailleurs, ad ruḥeɣ taddart-iw diɣen, tḥermeḍ fell-as? Ḥbib, ala. Oui. Ça se fait pas. Bien sûr que ça se fait pas. Acu ara yeḍrun après? Ad teḍru a Dda Muḥend lkarita d tameqqrant. Ah oui, tezmer ad tekker d lfitna gar yimdanen, il vaut mieux que ça s'arrête. Ilaq i tura ara teḥbes. Voilà. Lɣaci, ça veut dire, au bout de dernière akk illan. Donc, tout de suite, kaceɣ yiwen, iddu tiẓar bac ixdem akk. C'est ça. Absolument. Yiwen, ayen akka i kun-ttwaliɣ, ça se fait pas. Donc, i d-ihḍer Rebbi lmumnin, i d-ihḍer Rebbi lɣaci, llant des solutions. Yernu kul akka les photos-agi txedmeḍ dinna, yella wanda llan en gros. Déjà, ils ont même pas respecté le barrière, nutni xedmen abaraj-nni. Oui. Ils l'ont pas respecté. Akka d Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. De réalité. Ben oui. Voilà. La seule solution, le seul arme, leslaḥ akk tesɛiḍ, s wacu ad tqableḍ taswiɛt-agi, restez chez vous. Absolument, absolument. Kul yiwen yeqqim deg uxxam-is. Kan. Axaṭer a Dda Muḥend, jusqu'à ce jour, ur d-ufan ara même pas le vaccin-ines. Donc ça va durer, et ça va durer, lweqt i d-ileḥḥun iwɛer mliḥ, mliḥ. Absolument. Akken i visionnaire, même nekkini, d ṣṣeḥ ayen akken i d-yenna. Parce que akken i kra winna, ma ttif lekdeb yesseqraḥen, wama lekdeb yessefraḥen. D awal lɛali. Tewɛer teswiɛt a Dda Muḥend, mliḥ, mliḥ. Absolument. Donc, vraiment, ilaq ad yibiti akk lecɣal-agi. Ncallah ad d-tas ṛṛeḥma, ncallah. Ncallah. Ad myeɛqalen, mais ibarajen-agi i d-nniɣ, amek akka xedmen, am nekk wagi, ɣef cclaḥt-agi n Buwerna, wagi, ḥna d-ẓuhil, s ay d-nniɣ, aṭas, aṭas. Wellah ar akka i tt-id-yeḥka. Wellah imi i d-yeḥka, netta tameṭṭut-is n taddart-nni, tebɣa ad truḥ waqila ar imawlan-is ad twali yemma-s, walu, rien. Yenna, wellah ar iɛebbel ula d yettru. I lehḍra-ines, ḥusseɣ am ticki akken yuqem, yenna-d, a Dda Muḥend, ad k-id-ḥkuɣ, voilà, voilà, i yeḍran, i yeḍran. Nniɣ-as nekkini, je vais évoquer la question, ncallah ad d-yehdu Rebbi lɣaci ar ubrid, ur ilaq ara wakken ad tḥermeḍ, surtout teswiɛin am tikini. Iswiɛin am tikini, anda les gens ils disparaissent comme des éphémères, akken qqaren akkenni, ad tḥermeḍ yiwen ur yeẓri ara yemma-s neɣ baba-s neɣ yelli-s neɣ yennat. Non, non, il faut un peu de bon sens. Neɣ xaṭi? Allah yedina, ḥeqq Rebbi, tẓiḍ, tout est à l'envers. Kullec à l'envers. Non, non, xaṭi, mačči kan xedmen d lecɣal. Ad txedmeḍ ci, ad tqenɛeḍ yiwen, xaṭi, parce que c'est pas possible. Ass-agi ad tseyyfeḍ ɣef yiwen, ad s-tiniḍ akken akka d lekdeb. Surtout ma deg la, i taddart-nni yezdeɣ, neɣ yesɛa la famille dinna. Quand même, la ǧebha, ilaq cṭuḥ leḥnana quand même, mais mets-toi à ma place. Oui, oui, absolument. Rebbi, akken i k-yenna a Dda Muḥend, awal-is, c'est-à-dire, ad yerḥem Rebbi, Sliman Ɛazem, ak Ccix Nurdin, c'est-à-dire, fell-asen yeɛfu Rebbi. Yenna-yak, Rebbi yefka ddunit. I lɣaci bḍan-tt comme des frontières, bḍan-tt cwiṭ fermagin. Or kan Rebbi ddin ara kina. Donc, tira n bḍan awal. Absolument, oui, oui. Ruḥ, ruḥ, vas-y, mada bina. Alors, wamagi, Yella yiwen village bab n tmura s qqar isem-is. Après, i tuddar akk akkagi, lɣaci ttɣimin lqahwi akka, les jeunes, imɣaren, ttqeṣṣiren, donc les sujets ẓḍamek. Wa JSK, Barça, Real de Madrid, et tout ça, donc ttqeṣṣiren akkagi. Après, dɣa akken lḥal i tudrin akk, akk lqahwi neɣ aṭas i iberdan akk i lhan. Dagi d abrid ameqqran, donc arrac yettɣimi dinna d lqahwa akk ttmagaren dinna. En plus, c'est-à-dire, il y a un virage. Safi mi ttɛeddi dinna, qqaren-asen: "Salam alaikum." C'est-à-dire, wid d ṭumbis, nexdem akka. "Salam alaikum." Les jeunes, à chaque fois, ttafen lbas-nsen: "Alaikum salam." Donc, dégoûté. Xemmen, xemmen, cufa, ruḥen wwin la plaque, markin-as: "Alaikum salam." Rkez, juste abrid-nni. Après, win i d-iɛeddan, ad sen-d-yini: "Salam alaikum", ikkes afus-is, dɣa xeẓren akk. Après, ma dinna, tawwurt ad txeẓreḍ. Donc, après, lweqt-nni, asmi tekkat zzelzla. Donc, ttwaliḍ ma tewwet zzelzla, yettilin akka, anda s-qqaren, les réflexes, tout ça, ttuɣalen. Wagi s-qqaren, attan tettbipi. D abipi. Ẓriɣ akken ad d-kmaṣ réplique-nni, attan tettbipi. D acu, ddunit tewweḍ ɣer lḥeqq-is. Ad tenger akken s-qqaren, ad tenger, ur tban ara kan à 100%, lɣaci ilaq ad sɛun ṛṛeḥma deg wulawen-nsen. Absolument. Ilaq ad ifhem d aqiliyen, ilaq ad myaqan akk d atmaten, ad ḍelben akk Ṛebbi, siwa lxir ay yilin, ilha ssmaḥ, ilha lemɛawna, ilha kullec, mais ur nettaweḍ ara ar wanda ad nḍur atmaten-nneɣ deg lekdeb. Si lmeɛna tqebbleḍ ara i wayeḍ. Absolument. D awal lɛali. Donc, dagi, Muḥend, tanemmirt-ik. Ncallah. Tanemmirt-ik. Ar azekka, ncallah. Ar azekka, ncallah. Tanemmirt a Majid. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya, ruḥ, ruḥ i lehna. Tanemmirt-ik. Merci Majid. Chaque fois yettiki-d yid-neɣ, voilà, tanemmirt-is, d-yewwi. Aql-aɣ nxeddem tasaɛet, ma tebɣam, ma yella wara d-yernun, aql-aɣ dakini, mulac, ad nwet ad nɛeddi, hein, voilà. Donc, voilà, nniɣ-as kan uqbel ad nruḥ, ad smektiɣ kan ass am ass-akini, ass am ass-akini, lḥaqiqa d ṛṛadyu n Tizi Uzzu i d-ismektan la date-akini. Yella yiwen unaẓur, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Sami Lǧazayri, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ass am ass-akini, ass n tlata, Brahim, Brahim, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Azul a Brahim. Azul a Dda Muḥ, amek tiliḍ? Ɛeslama-k, d acu i tesserseḍ akkenni rrif-ik, d acu-tt tinna? Taqerɛet. Ḥader kan, kac ḥaǧa nniḍen. Ulac lḥaǧa nniḍen, bɛid ccer. Awa, xaṭi. Tura ma d lqahwa, maɛlic. Voilà. Ttwakruɣ kan kac ḥaǧa nniḍen. D aman, d aman. Pas de problème. Ah, d'accord, d'accord. Ah, d'accord, d'accord. D'accord. Non, mais c'est, voilà, akkenni, donc, j'ai pensé peut-être tɣelṭeḍ neɣ kac ḥaǧa, donc, xlaṣ. Ala zid kan tura ad d-qeɛdeɣ ayen akkenni. Alors, lɛeslama-k a Brahim. Ça fait plaisir imi k-in-nwala, voilà, imi d-truḥeḍ, ad aɣ-id-tawiḍ amek i tettiliḍ tamezwarut, amek, comment ça se passe? Alḥemdulillah. Tamezwarut, ad neckeṛ tadwilt-agi-inu, tekkes-aɣ lxiq a Dda Muḥ. Wallah, eh ben, tant mieux. Ula d nekk i ttekkseɣ lxiq, imi ara qqimeɣ yid-wen. Tekkseḍ lxiq, iɣriben ur ḥejben deg uxxam, ad tekkseḍ-asen lxiq. Tranquille. Lxiq. Nekkini aql-i xeddam ɛla kulli ḥal, nekkini xeddmeɣ deg yiḍ, la permanence deg yiḍ. Eh ben, بصح dagi la leḥqen kan les informations, dagi acḥal i wwḍen imuḍan, 20000 a Dda Muḥ. Acḥal? 20000 imuḍan. Ah oui, hein? Ah, bah, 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 c'est beaucoup. Qrib 500. Voilà, c'est important, hein. Les informations yessefraḥen, les voyageurs n Istanbul akk ruḥen ar Lezzayer ass-agi, ass-agi kecmen akk ar Lezzayer. Kecmen-d akkit, ceyyɛen-asen-in waqila les avions. Ass-agi akk kecmen ass-agi. Eh ben, très bien. Ass-agi akk ruḥen, ass-agi kecmen, fukken lmacakil, lara lmacakil tbehdayel, behdlen-aɣ, behdlen-aɣ mliḥ. D amuckil. Akk les pays akk ruḥen, ceggɛen-d, wwin akk arraw-nsen, wwin akk ṣṣḥab tmurt-nsen, nekkni ḥeṣlen dagi, iɛedda wawal fik ḥeṣlen dagi, llan imuḍan, ad tiliḍ thelkeḍ ara ad thelkeḍ. Oui, oui, bien sûr, hein, c'est terrible, c'est difficile. C'est difficile, c'est difficile. Et même dagi, toujours, parce que ayɣer d la somme-agi ttcirkil, ur neḥbis ara. Oui, oui. Dagi ḥbisen ara, même les restaurants xeddmen, lqahwi xeddmen, xeddmen akk. Ah oui. Les taxis leḥḥun, les métros leḥḥun, les trolleys leḥḥun, kulci ileḥḥu. Twalaḍ? Ih, ayagi tura i telḥeq 20000. Par contre, Lezzayer, ma twaliḍ ɣer dagi, Lezzayer, s Lezzayer ulac, tenqes. Nekkni amek xedmen ccɛeb, amek xedmen ccɛeb akk i tudrin, d ayen lɛali, yettleqqimen, xedmen attention, ɣelqen iberdan, xedmen aya, d ayen lɛali, mi as-yini yiwen ur tettɛeddiḍ ara, ilaq ara ad yezɛef. Ilaq ad yeṣber ussan-agi, yelha-yas-id netta, yelha-yas-id twacult-is. Kan ɣef-n Rebbi, kan yeṭṭef axxam-is. Oui, oui. Xaṭer mačči tura yiwen yeffeɣ tura volontairement ixeddem deg ubrid, ixeddem i taddart, neɣ ixeddem i tmurt-is, ixeddem ɣef ccɛeb-is, ixeddem ɣef tmurt-is. Mačči d idrimen, ixeddem baṭel. Ulac, ur ara ad d-iffeɣ berra, ad ixdem baṭel, ad sen-iqqar i lɣaci ttleḥḥut ara, xedmet ara agi. Oui. Yufan Rebbi, yufan Rebbi irgazen-agi d-iffɣen, heddren-asen, yufan Rebbi ad ten-ḥamin, ad sen-d-awin les sandwichs, neɣ ad ten-ḥamin. Mačči dagi kkaten deg-sen. Ad s-yini nekkini ǧǧiɣ ad ddiɣ ɣer yemma, neɣ ǧǧiɣ ad ddiɣ ɣer weltma, xaṭi. Ad yeṣber 15 yum neɣ 20 yum, ad d-iḥmu ciṭuḥ lḥal, ad yuɣal kulci deg umkan-is. Axir ad teqqimeḍ deg uxxam, axir ma tewwiḍ lehlak, ayen umi tawiḍ lehlak imawlan-ik, neɣ familya-nnek, neɣ imeddukal-ik. Xas thelkeḍ ara, xas thelkeḍ ara kečč, thelkeḍ ara kečč ad t-id-tawiḍ. Imi, mi takini c'est humain, ma yella ad nḥetteb akkit akkagi, ihi dayen tfuk ddunit, a Brahim. Yiwen yebɣa ad iẓur, ad iruḥ ad iẓer yemma-s, neɣ ad iẓer weltma-s, neɣ ad s-yini, neɣ xali-s, neɣ xalti-s, ad s-yini yiwen ala. Sur quelle base? Sur quelle base? Tura a Dda Muḥ, tura mačči d zziyara, ad s-tmenɛeḍ i yiwen ur d-ittẓuru ara. D gma-s kan, d acu-t ihi? Tura mačči d lmemnuɛ ad s-tmenɛeḍ, tura dans la journée, akka ma truḥeḍ, imi ad tiviti, ad taseḍ, ad truḥeḍ, ad tessekneḍ ɣef Rebbi. Ma yiwen, mi yella wamek ad yiviti ccɣel-agi, ḥeqq Rebbi ad yiviti axir, mačči lweqt-agi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, mi yiwen yebɣa ad yesteqsi ɣef yelli-s, ad iruḥ ad tt-id-iẓur, ima wayeḍ ad d-iruḥ ad s-yegzem abrid, ad s-yini ur tettruḥuḍ ara. Leɛqel d lmeɛqul. Ma yesteqsi s tilifun, a Dda Muḥ, ma yesteqsi s tilifun, illa ttawil n tilifun. Ma yesteqsi s tilifun, yezmer ad ten-iwali s Messenger, ad ten-iwali s WhatsApp, ad ten-iwali s Viber. Yezmer illa ttawil nniḍen. Illa ttawil amek ad ten-iwali, ttawil amek ad yesteqsi fell-asen, a Dda Muḥ. Lweqt-agi, a Dda Muḥ, ma d tisebba kan. Bɣiɣ ad ẓreɣ yemma neɣ bɣiɣ ad ẓreɣ weltma. Ufan Rebbi ad ixemmem, ad ixemmem i tmeddit-is netta. I netta mi lhawa-agi, mačči i nekkini neɣ i keččini neɣ i wayeḍ nniḍen. Oui, oui. Enfin. Tura, netta ad iruḥ deg ubrid, iruḥ s nniya-s, icedha yelli-s. Icedha yelli-s, ad t-yaf seg usebbaḍ, neɣ ad yettuci lḥaǧa, ad d-yeṭṭef lvirus-nni, yettseqqi ara. Netta iruḥ iṣeḥḥa, iḥla. Mačči imir imir ad d-iban lehlak-nni. C'est possible. Ad truḥeḍ mbeɛd, ad truḥeḍ ur teslimeḍ ara ɣef yemma-k, neɣ teslimeḍ ara ɣef weltma-k-nni. Teṭṭfeḍ tawwurt s ufus-ik, tewwiḍ aṭṭan yid-k. Terkbeḍ deg ṭaksi, neɣ terkbeḍ lḥaǧa, teṭṭfeḍ deg ufus-ik. Mbeɛd ad s-teṭṭfeḍ. Mais le problème, a Brahim, le problème, c'est que tudrin akini, wid tudrin i ixeddmen akka, nutni tteffɣen, ttruḥun ar temdinin, ils sont en contact avec tout le monde. D ayen i ixedmen, akka a Dda Muḥ, d ayen i t-isemɣaren, akka a Dda Muḥ. Mais sefhem-iyi-d, sefhem-iyi-d amek. Amek, ma yella confinement général, ulac tuffɣa, ulac akeččum. Tinna, je suis tout à fait d'accord. Ulac tuffɣa, ulac akeččum. Tura, Dda Muḥ, tura, Tura ad twaliḍ yiwen iḍegger-d iman-is, iḍegger iman-is ɣer lebḥer. Ad t-tebɛeḍ. Ma tḍeggreḍ iman-ik ɣer lebḥer, ad k-tebɛeɣ. Non, mais Abrahim, Abrahim, le confinement, il doit être général pour tout le monde. Ilaq ma yella tconfiniḍ le village, tconfiniḍ le village. As-tiniḍ ulac wara ikecmen, les étrangers ur keččmen ara. Akka, d'accord, ur keččmen ara. Mais ur ilaq ara at taddart diɣen ad tteffɣen ad ttruḥun ar temdinin. Parce que timdinin diɣen, ils vont se faire contaminer, neɣ ad contaminin wid yellan ara d-mlilen i temdinin. Est-ce que c'est logique? D ayen i d aproblème, a Dda Muḥ. Deg wayen i tura le problème-agi. Ah, tura. Asmi llan din i Lezzayer, temmut yiwet n temɣart. Yiwet kan temɣart i yemmuten. Dagi ulac. Axi sawleɣ-ak, neɣ Dda Muḥ, dagi ulac les cas. Oui, oui. Tecfiḍ neɣ xaṭi? Neɣ ulac lkuruna deg ɛad ban. Neɣ dagi kod hedren fell-as, ad s-nexdem procès. Ḥebsen ma lhedrat ulac. Umbeɛd, ssmana umbeɛd, uɣalen mmuten sin, ɣer tlata, tewweḍ ɣer 500 lmuta, 2000 imuḍan. D acu i ixedmen ayagi? Parce que d asirkuli-agi ttsirkulin. Oui, oui, oui. Dagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ akken llan 20000 imuḍan. Imi dagi tura izmer-asen. Ulac amuḍin, lukan Lezzayer la ttawil, anda xedmen imuḍan, anda ɣer dawin, maɛlic, ur nesɛi ara sbiṭarat, ur nesɛi ara ttawil. D ṣṣeḥ. U Lezzayer nwala wid belli da, wala Lezzayer, wala Bab Lwad, wala Ɣamali, wala asbiṭarat, ur sɛan ara ttawil, ad ṛwan ṛṛay-nsen msakit. Ḥeqq Ṛebbi, amuḍin msakit ad sɛanin, ad ttrun daxel les voitures. Ad kecmen daxel ulac amkan, ulac anda ad dawin, la problème. Dagi keččmen ar ixxamen a Dda Muḥ, dagi keččmen ar ixxamen, ar les bâtiments, ad ttkunṭrulin axxam axxam. Ad afen amuḍin, ad awin akk lfamilya, ad tt-awin ar sbiṭar, ad tt-occupin. Voilà, ça c'est bien. Dagi keččmen ar ixxamen. Kul yiwwas ttruḥun les fourgons, ttruḥun les ambulances, ar ixxamen, ttkunṭrulin ixxamen. Ad ɛeddin ar uxxam, ad kunṭrulin akk tawacult-nni yellan deg uxxam. Akk bâtiment complet. Ad kunṭrulin tawacult, ad afen amuḍin, ad ten-awin ɣef tikkelt. Direct. Ulac lehḍra. Xas ur yehlik ara. Ma ara afen yiwen yehlek deg uxxam. Widak nniḍen ur hliken ara, akken ad ten-awin i tawin. Ad ten-dawin ɣef tikkelt. Mi yesɛa ara début, mi yesɛa ara. Akken widak ad ten-ṭṭfen 14 yum neɣ 10 yam, wa amuḍin ad t-dawin. Imi la ttawil, sɛan sbiṭarat, sɛan ttawil. Nekkni tamurt n uḥbes ur nesɛi a Dda Muḥ. Ɣef wacu ara nexdem lḥader i yiman-nneɣ, ɣef wannect-agi, ur nesɛi ttawil tmurt-nneɣ ulac. Ah oui. Ɣef wagi d-hedreɣ nekkini, wama nekkini, ayen ḥṣiɣ nekkini, ur ikerhen yemma-s, ur ikerhen yelli-s, ur ikerhen imawlan-is. Non, nekkini le principe, nekkini nniɣ-ak-id le principe, ma yella tconfiniḍ, ma yella tconfiniḍ un village, ur ilaq ara ad tteffɣen diɣenni at taddart. Ilaq ad qqimen. Ilaq ad qqimen. D ayen i d-qqareɣ nekkini, ɣef wacu tleḥq 20000 dagi imuḍan, ɣef wannect-agi, d tikli-agi leḥḥun. Voilà. Tikli-agi, circuit-agi ttcirculin, ad yili yiwen, akken kan t-id-yebda ihlek, tusi, tfaqi ara deg yiman-is, ad t-yawi waṭṭan yid-s. Wa ad isenṭaḍ i wa. Ad tiliḍ ɣer métro, deg métro-nni ad tselkeḍ waḥed 100 yid-k. Wala ma ẓriɣ, Abrahim, walaɣ une vidéo tameddit akini, yecba-d Rebbi la police n dinna n Turk, i Istanbul, i d-icba Rebbi, refden akken lɣaci, qqaren-asen lḥut, ugin ad lḥun, refden-ten akk wid, ur ẓriɣ ara. Wallah. Llan imukan, llan imukan. Llan imukan, ad tafeḍ, ad aken-dawaren Waɛraben. Ah oui, hein. Donc dinna. Anda akken dawaren Waɛraben akka, Aɛraben anda ddan d amuckil. Anda Aɛraben i ixeddmen les combats, wala circulation-agi. Tanemmirt-ik. Akka a Dda Muḥ. Tanemmirt a Brahim. Ad sellmeɣ ɣef iɣriben, ncallah ad d-ifk Rebbi lehna ɣer tmurt-nneɣ. Ncallah. Ad yesselhu akk Rebbi imuḍan, wid yemmuten ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Brahim, imi d-tessawleḍ. Aya, au plaisir. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Ad d-nemlil lxir, ncallah. Tanemmirt. Rajid, Rajid, err-itt-id, err-itt-id, sken-itt-id, d acu-tt? D acu yellan daxel-is? D acu yellan daxel-is? Wagi d mɛaqem, wagi d leɛṭer n tamart. Awah. Wagi tamart telha mliḥ. Ah ouais, ah bah xlaṣ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya. Bqa ɛla xir. A Dda Muḥ, tanemmirt-ik. Beslama. Ṣaḥa. Aya, bye bye. Tanemmirt-ik. Bye bye. Bqa ɛla xir. Voilà. Brahim i d-twalam. Voilà. Tanemmirt i Brahim, Istanbul i ɣ-d-issawel. Voilà, nɛedda ssaɛa. Ẓriɣ ma yella wara d-yernun, un, deux, trois, ma yella wara d-yernun, ma ulac, on arrête, hein. Ma yella wara d-yernun, ad d-yawi awal. Ma ulac, je vais faire la conclusion générale. Yecba-d Rebbi, dayen, ulac wara d-issiwlen, ulac wara d-issiwlen, un, deux, trois, un, deux, trois, ulac, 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 ulac. Imi ulac wara d-issiwlen, ad s-nini ad neḥbes kan dakini. Donc, bɣiɣ ad smektiɣ kan zgelli, ass am ass-akini, le 3 avril 1987, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen unaẓur lɛali, yemmarki l'époque-ines, mazal tuɣac-is ar tura ttɛeddayent-d avec plaisir ad sent-tesleḍ, wagi d Sami Lǧazayri. Donc, ilul dagi Tizi Wezzu, ass n 6 septembre 1945, u yewweḍ leɛfu Rebbi di 3 yebrir 1987, deg yiwet l'accident de circulation di Birtuta. Netta laṣel-is n Bni Dwala. Voilà, iɣenna dans plusieurs, ɛla ḥsab la biographie-ines, u mačči kan nessen-it, ɛla kulli ḥal iɣenna s teqbaylit, s taɛrabt, taɛrabt n Lezzayer, bien sûr, u iɣenna s trumit diɣen. Donc, la carrière-ines ixdem-itt gar 60 armi d 80, umbeɛd yewweḍ leɛfu Rebbi deg useggas 1987, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nebɣa ad t-id-nesmekti, nwala-d, effectivement, tuɣac-nnes, iḥeddaden at Yenni, xdem-iyi timengucin, yettɣenni taɣect-nni ḥlawen, lɛali, iɣenna. Mačči ḥaca tinna, aṭas tuɣac nniḍen, donc nenna-yas ad t-id-nesmekti, u s-yes i s ara nfak, ayennat, donc newwi-d ass-akini f le confinement akini, surfut-aɣ ma yella nesɛa un avis contraire, nekkini nniɣ-as kan, mahat ur ilaq ara akk ayakini. Le meilleur confinement, c'est que ad yeqqim yiwen deg uxxam-is, ama i temdint, ama di taddart, kif kif, wellah ar kif kif. Axaṭer ma yella win yettɛicen i taddart yetteffeɣ ɣer temdint, xas i 5 dqayeq, 5 dqayeq-nni ara d-yuɣal i temdint, yezmer ad d-yawi lehlak yid-s. Mačči d aberrani-nni ara d-iruḥen, imi ur t-yuɣ walu, ad iruḥ ad iẓer yelli-s neɣ weltma-s neɣ xalti-s neɣ ayennat, yiwen ad s-yini ur tkeččmeḍ ara, ayennat, yezmer ad d-isker ayakini, yezmer ad d-isker kra iɣeblan gar leɛbad, ur ilaq ara ad d-yili. D wagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ kan, ihi, ma tebɣam ad d-smektiɣ kan bilan général i d-yeffɣen ass-akini di tmurt n Lezzayer. Wwḍen akkagi, ihi, 1171 imuḍan i tesɛa akkagi Lezzayer, yewwḍen Lezzayer, donc, yewwḍen akka di Lezzayer, 1171, c'est beaucoup, ilaq ad dawin akkit. Ma yettnerni akkagi, anda ara dawin, est-ce que tesɛa ttawil tmurt ad tqabel? Ncallah ad xedmen ttawil, ncallah ad xedmen, pourquoi ayen ur xeddmen ara un hôpital de campagne akken xeddmen akkit leǧnas, 5 zemren ad t-id-ssalin, ad fken les compétences, ad d-awin le matériel nécessaire, ad ssalin un hôpital de campagne s lemɣawla, s lɛejlan, akken xedment tmura nniḍen. D wakini kan ihi ara d-isarem-fak ass-akini, ur nettɛeṭṭil ara, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen. Acḥal ayaki nettawi-d kan ɣef wayakini. Ad ken-ǧǧeɣ s kra n ttṣawar i d-newwi sya u sya, ama n Tizi Wezzu, ama n Tizi Uzzu, ama, surfet-iyi, ad ssaliɣ kra n ttṣawer. Non, ttṣeyyiɣ ad d-afeɣ dagi ttṣawer lɛali. Balak ad bduɣ s ttṣawer akin n Lezzayer tamaneɣt, umbeɛd ad nkemmel s wayen nniḍen. Voilà. Un instant, kan akka kan dqiqa ad qeɛdeɣ tilufa n, voilà. Takini d la Grande Poste, ma tessnem-tt normalement, ur nessin la Grande Poste. Voilà. Aywa. Voilà, la Grande Poste, ad tt-id-nesɛeddi d lmusiqa, d lmusiqa, d lmusiqa, un instant, voilà, voilà, un instant, lmusiqa, umbeɛd. La place Limir Ɛebdelqader di Lezzayer, akka tt-id-tettwalim. Il y a un jet d'eau dinna. Dakini deg winnat, la place des Martyrs, Lǧameɛ Lkbir, kiosque à musique, la place des Martyrs dima dakini. Ttṣawer tiqdimin, voilà, wakini d la publicité n Kabylie News. Ad nɛeddi ar dakini, wakini d times i yiwet n taddart, taddart At Sidi Ḥend Waɛli, tama n Buzgan, anda times deg unebdu-nni tesserɣ ddunit merra. Aql-it tura. Wihin d amkan-nni i wen-id-nniɣ, usawen-inna d tasqammact. Voilà, times, ussan-nni tekker tmes dinna, wwḍeɣ ɣer dinna, ṭṭfeɣ-d ttṣawer akini. Ẓriɣ ma tsellem-d neɣ xaṭi. Les incendies, c'est un fléau dernier. Voilà. Deg unebdu-nni i tekker tmes akini, tesserɣ akk igran n taddart akini. Lamma imekwan imi ɛeddaɣ dinna, ufiɣ mazal tekker tesduxxun. Tesduxxun dinna. Voilà. Amkan akka qqaren-as Tijunan. Zik llant tjunan dakini, ttawin-d tiẓurin, ttawin-d imdanen, mačči d kra. Wakini dɣa imi d-nehder ɣef la médecine, ad nwalit reportage akini d-xedmeɣ aseggas akini, donc imi d-teffeɣ la cérémonie de sortie des médecins, les médecins useggas akini, waliwet-d ttṣawer akini. Lketṛa, les médecins i d-iseffɣen, lketṛa d tulawin. Walit mliḥ. La promotion useggas akini iɛeddan, donc i d-yeffɣen, les médecins. Lketṛa d tulawin, d tulawin, tiqcicin-nneɣ ḥercent, ffɣent-d akk d tiṭbibin. Ça fait plaisir. Takini d la cérémonie de sortie de la promotion des médecins useggas akini iɛeddan, 2019. Umbeɛd, les médecins-akini, ils vont prêter serment. Le serment d'Hippocrate. Dakini, c'est le Nuɣal kan ciṭuḥ ar deffir. Wagini le doyen de la faculté de médecine, donc, Sid Nsel. Qui vont recevoir leur diplôme aujourd'hui. À cette occasion, je tiens à remercier vivement tous les enseignants, les parents, les étudiants, les responsables au niveau de l'université, au niveau du CHU, du personnel médical, paramédical, du personnel de la faculté, toutes les personnes ayant contribué de près ou de loin pour la réussite de votre formation. Je tiens aussi, donc, à remercier toutes les personnes, et surtout, surtout, tous vos parents qui ont travaillé, qui vous ont accompagné pendant des moments très difficiles, afin de, donc, pouvoir garantir les meilleurs moyens de votre formation. En matière de formation, je tiens juste à rappeler quelques éléments, notamment au niveau des services. Je profite de cette occasion pour rappeler tous les chefs de service, tous les enseignants, afin de, donc, de fournir encore d'efforts, donc plus d'efforts, afin d'améliorer la qualité de formation de nos étudiants. Parce que si on veut réellement former de bons médecins de demain, la meilleure façon, en plus du la théorie qui est, donc, qui est assurée, mais surtout, c'est la formation pratique. Si on fait une bonne formation pratique, un bon stage pour les médecins et les étudiants, on soit sûr qu'on aura de bons médecins de demain. Pour cette année, on est pour la deuxième année de refonte des cycles de sciences médicales. Donc, il y a tout un programme, donc un changement de programme de médecine. Et pour accompagner ce changement, on est en train de travailler sur un projet de simulateur de médecine. Je remercie Voilà, teslam-d i la prestation de serment, tettwalim dakini le doyen de la faculté, Mass Abdelkrim Mesɛudi. Voilà. Voilà. D waki d imejjayen, d waki d imejjayen i d-iffɣen di l'université n Tizi Wezzu aseggas-agi iɛeddan, en 2019, donc twalam-d la cérémonie-akini, voilà. Tura ad ken-ǧǧeɣ peut-être s ciṭuḥ lmusiqa, ad twalim abrid, iberdan n zik nettu-ten, mais nekki ur ten-ttuɣ ara s l'appareil-inu i d-wwiɣ, ad twalim abrid, yiwen gar iberdan n tmurt n Leqbayel, anda zik ttɛeddayen yimsewwqen akka dakini, ttruḥun ar ssuq, ttuɣalen, d waki i d abrid n ssuq gar snat tudrin, c'est pas la peine ad d-adreɣ balak inat, neɣ ad t-id-iniɣ, waki d abrid yettɛedday deg At Semlal, yettawi abrid akini alamma d At Si Ḥend Waɛli, malheureusement lǧiha-yakini atan apparemment yeɣleq. Mais ahat ansa yettawi, yettɛeddayen abrid At Semlal i s-neqqar, yettɛedday alamma d abrid nniḍen n yimsewwqen i d-yettruḥun deg At Ferɛac, ad yali alamma d At Yexlef, At Yexlef ar ssuq n Ttlata n zik. Voilà, waki d iberdan n zik, waki d abrid n zik, d abrid n yimsewwqen. Bɣiɣ ad t-id-twalim akkagi, wa ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini. Ay abrid, ay abrid ttun medden. Yemɣi-d leḥcic di later-ik. Voilà. Ad wen-iniɣ iḍ yelhan d tirga lɛali, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.